再來看澳洲的大堡礁，佇初二雖然無予聯合國教科文組織世界遺產委員列做瀕危的名單，也毋過嘛予警告講，因為海洋暖化佮污染是受著嚴重的威脅。這爾濟年來受污染佮氣候變遷的影響，海水變暖化予珊瑚白化。工業、農業佮都市的水有閣較濟污染物進入珊瑚海域，抑閣海岸開發佮過度掠魚，攏威脅世界文化遺產名錄當中的澳洲大堡礁。啊，毋過初二佇聯合國教科文組織世界遺產委員會決議當中，伊幸運逃過列入瀕危名單當中，部分科學家感覺誠驚奇。 It has not been listed as endangered as of yet. It's been delayed. The important, urgent conversation is regarding the severe threat that the Great Barrier Reef faces from accelerating climate change, and that this number one threat will remain if we don't double down on our efforts to reduce emissions this decade. 聯合國專家小組注意也肯定澳洲政府為保育大堡礁做出的承諾佮行動。隨上佇舊年11月，聯合國教科文組織是認為珊瑚白化嚴重，應該列入瀕危名單。 The draft decision cites, to quote the decision, significant progress being made on climate change, water quality and sustainable fishing, all putting the reef on a stronger and more sustainable path. 這個決定親像留下查看，因為委員會委員警告，澳洲大堡礁生態系統也是佇污染佮海洋暖化嚴重威脅當中。大堡礁長2300公里，面積將近35萬平方公里，是世界上上大的珊瑚礁生態系統。過去這爾濟年，澳洲政府一直遊說，希望這個予為澳洲經濟貢獻差不多60億澳幣，相當台幣1255億，支持6萬4千個工作的珊瑚礁毋通列入瀕危名單，因為若失去世界文化遺產地位，都可能予遊客對伊的興趣降低。公視新聞黃文玲編譯。